Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikupereka ulemu kwa inu Honorable Minister Information Dr. Shadrack Namalumba. Ndipereke ulemu kwa Honorable Jabi Muhango amene muli anduna azamisewu ndizomangamanga. Ndipereke ulemu kwa Chairperson a Parliamentary Committee yoyang'anira za chilengedwe Mayi Taone Henry Mandela ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mlembi wankulu wa kunduna kwa Energy and Mining Engineer Mataba madirectors onse amachokera kunduna. Ndipereke ulemu kundunaso wa Information. Ndipereke ulemu kwa inu atolankhani amene mwabwera kuchoka nyumba zolutsira mawu zosiyanasiyana. Nthawi ino ndifunanso ndi alandire Amalawi amene akutimvera konse kumene ali dziko lino la Malawi. Ine ndiyambe ndikuthokoza chifukwa cha chance betakhala leroli kuti tiyankhule kwa mtundu wa Malawi kudzera kwa inu akumanyumba zolutsira mawu. Timakuthokoza nthawi zonse chifukwa ntchito yaikulu imene mumapanga kuti mumathandiza kuti liwu la boma lifike kwa wina aliyense mdziko muno. Dziwa kwambiri chifukwa cha ntchito imeneyi. Lero tili ndi uthenga umene tikufuna kuti tiyankhule kwa mtundu wa Malawi. Uthenga wake ndi umene uli mkamwamkamwa kuyambira dzololi. Nkhani yake ili pano ndi nkhani yakukwera kwa mtengo wa mafuta. Mtengo wa mafuta wakwera mdziko lino la Malawi, komano ndimafuna ndauze mtundu wa Malawi kuti kukwera kwa mtengo wa mafuta si Malawi kuno kokha koma dziko lonse lapansi. Ngakhale maiko ena akuluakulu akunja kwa azungu komanso maiko a mu Africa muno kwinanso kuti amapanganso mafuta, konseko mafuta akwera. Pa maiko onse a dziko lapansi, maiko 106 ndi amene zakudza kwambiri nkhani ya mtengo wa mafuta. Kodi nkhani imeneyi kuti mitengo izikwera dziko lonse lapansi chitika ndi chani? Mwina ambiri tikudziwa nkhani yake ndi nkhani ya kumene kumachokera mafuta. Kumene amawenga mafuta kwambiri ndi kwaluya ndikumene amawenga mafuta ambiri. Ndiye pakati pa kumene ena tikutsatira kuli nkhondo imene ikuchitika kumeneko. Ndiyeno chifukwa cha nkhondo imeneyi ndiye kuti njira imene imadutsa masitima amene amanyamula mafuta pakati pa yatsekedwa. Chifukwa chimenecho ndiye mafuta ena ambiri amene adzafika mbali ya kwathu sakufika, komano timalandira mafuta ochepa ochokera mbali zina. Komanso kuna mafuta amene makampani akugulitsa mafuta anakula kale anangowasunga mbali zina ndi zina ndamene kufikira kwathu kuno. Ndiyeno bungwe limene lakhazikitsidwa ndi boma lija la MERA, Malawi Energy Regulatory Authority, limene lapatsidwa mphamvu ndi malamulo athu a dziko lino la Malawi kunena kuti pakakhala nkhani ya mafuta iwo amene amatha kuwunikira kuti kodi mafuta athuwa amwera bwanji kwathu kuno, kodi akufikira kwa wina aliyense, kodi mitengo ndiyoyenera. Ndiyeno ngati dziko la Malawi tinavomereza kuti tikhale ndi ndondomeko yokwezera mafuta, kukwezera kapena kutsitsira mafuta. Sitinafune boma la Malawi kuti anthu adzingudzuka ngati nkhani za ndani kuti lero wina angudzuka ndifuna mafuta awere kapena atsike iyayi. Kumene pali ndondomeko, pali bungwe limeneyo ndiye limayang'anira kayendetsedwe ka malonda mafuta. Ndiye iwo ali ndi ziyang'aniro zamayang'ana kuti pali mafuta awa mene tikugulira ndi mtengo umene tikugulitsira sikugwirizana. Ndiyeno akaona kuti mene tikugulira ndi mtengo tikugulitsira sizikugwirizana, tikugulitsa mochipirako kusiyana ndi mene tikugulira. Ndiyeno amadzaona kuti atende tisinthe kuti tizipeza kuti mafuta awa akwereko pang'ono kusiyana ndi mtengo wogulira. Zimenezo zachidziwikira wa bizinesi aliyense amadziwa. Munthu sumagulitsa motsikirako. Zambizo amaziyang'anira. Ndiye chifukwa chakuti ndafotokoza kuti mafuta sakuwengeredwanso moyenera, sakufika muno moyenera. Ndiye chifukwa kuti mitengo panopa yobweretsera mafuta dziko la Malawi yakwera, insurance yakwera, masitima amene akunyamula mafuta adulitsanso. Pali chimene chocho mitengo
yakwera padziko lonse lapansi kuti mafuta kuchokera kwa owengapo akwera ochepa komanso mitengo yoyendetsera mafuta akafika kumalo omwe kufunikira yakweranso fanya chimenecho bungwe lathu kuno lamera lidakhala pansi kuona kuti apapo pamene tili pateni tikweze kuti zinthu zizikhale bwino. Ndiye pakati pano tisanapite patali mwina ndikufotokozerako kunena kuti kodi mafutawa akwera bwanji. Atawunikira akaona kuti mafutawa akwezedwe pang'ono kuchokera ndi kambe nkhani ya diesel monga munamvera kale dzulo lija kuchokera bungwe lathu lamene alija linafotokozera dzulo lija nkhani yakuti diesel mukalimudziwa ngati magula pa 4,945 so 3,200 wafika pa 5,824. Tikakamba nkhani ya mafuta ndege timasiyanitsa mtengo wa ku Kamuzu International Airport Lilongwe umasiyana na wa kuchileka ku Blantyre kapena ku Bakiri Muluzi International Airport ku Blantyre. Ku Kamuzu International Airport mafuta a ndege achoka pa 3,046 kwacha kufika pa 5,824 imene ili 82%. Sorry, 79%. Akakhala mafuta omwe wa ndege ku bwalo la ndege la ku Blantyre la Bakiri Muluzi achoka pa 2,993 kwacha kufika pa 5,423 kwacha akwera ndi 81%. Ndiyeno ndimafuna ndifotokozere apa kuna kuti imene tafotokozera kuti inde zinthu mafuta akwera fake zimene zikuchitika kunjaku kuti mafuta akubwera ochepa komanso mitengo yobweretsera mafuta ndi yadula kwambiri koma nkhani ina ndi yakwathu kuno ndimene yapangitsa kuti mafuta awa afike poti akwerenso kwambiri kuti kwathu kuno chachititsanso ndi chionjezere pamene zimene zikuchitikira kunjaku ndi chani. Nkhani ina yakulu ndi yakuti pakati panopa kwathu kunoko tili ndi vuto limene tili nalo limene tikudziwira nkhani yathu yakulu ndi nkhani yakusowa kwa ndalama zakunja ndalama zijamati forex. Chifukwa chimene chocho ndiye zikupangitsa kuti mafuta aja kunoko momwe titha kumalipira nthawi yomweyo tiwapezeka kuti tinapanga macontract ndi makampani angapo amene amatipetsera mafuta ndiye amene aja tinakambirana nawo amatipatsa mafuta amene atipatsa mafuta kangapo kenaka ife tikudzalipira timatenga ngati mwangongole nditero. Ndiye chifukwa chimene chocho munthu ukamatenga ngongole nthawi zonse umapezeka kuti anthu amekapo chiongola dzanja amakwezapo siumakhala mtengo omweyo mtengo wa kashi ndi mtengo wa ngongole umasiyana. Ndiye chifukwa chimene chocho zimapezekana kuti anthu aja akamatigulitsa mafuta aja apezeka kuti awonjezeraponso kandalama kena chifukwa kuti sitikuwapatsa ndalama zawo zopompopompo chifukwa amaopa kuti akaguleso mafuta aja mzeni mitengo yatani yakwera. Komanso chifukwa chimenecho nkhani naso ndiyo tifuna ndalama zikusowa zakunjazi ku banki kwathu tikamatenga ndalama zikupezekanso kuti momwe ndalama yakunja ija muchizungu amati exchange rate momwe mwina pali mtengo umene amana kuti exchange rate wa official umene aliyense akamakasintha ndalama ija ku banki makhala mtengo wake umenewo. Komano anthu tikamapanga kuti talipire anthu amafuta amapezeka kumati sintha mokwererako chifukwa chakuti ndalama zake zimakhala zambiri komanso chifukwa kuti zimakhala kuti zikuperekedwa mochedwa. Chifukwa chimene chocho apeza kuti akumaonjezerako pang'ono a banki aja ndiye zachititsa kunena kuti zinthu ngati zimene zizi zipezeke kuti zikupangitsanso kuti tiwonjezere pa zimene zinthu zawonongeka kale kuti mafuta athu akwere. Ndisanapite kutali mwina nkumati kodi ifeyo tikamakhala kwathu kuno tili ndi anthu maiko otiyandikira amene nawo otizungulira ku Zambia, ku Tanzania, ku Mozambiki, ku Zimbabwe, South Africa imene Botswana kodi kumene kuko mafuta ndeno ali pa mtengo wanji. Pamene takhala tikupanga fukufuku wathu pakati panopa tikaticherekeze ndi maiko amenewa nkhani yake ili chonchi ndiyambe ndi nkhani ya mtengo wa petro ku Zimbabwe lero akugulisa pa 8,029 kwacha. Pamene kumalawi kuno mukatafotokozera muja pa 6,672 kwacha ndiyo tatsikirako pang'ono kusiyana ndi ku Zimbabwe. Ku Tanzania ali pa 5,476 kwacha. Ku Zambia ali pa 5,257. South Africa 5,113. Mozambique 4,847.
ndiye kuti ndikati mukati mumvetsere mitengo ndachulayo munaniso ndafotokozere ndikambika nkhani ya diesel diesel chimodzimodzi ku Zimbabwe yo ali pa 7,585 ku Malawi kuno 6,687 Tanzania 5,439 Zambia 5,764 South Africa 5,742 pamene ku Mozambique 4,625 ndiye munafunso nkumati ku Zimbabwe wakudula kuposa ife nanga kwina akuzotheka bwanji kuti ku Tanzania ku Zambia ku South Africa ku Mozambique mafuta awo akutsikira kuposa ife chifukwa chani ndiye nkhani kandafotokoza ija kuti pa tikayerekeza zimene zochitika pa dziko lapansi tonse tikufanana kuti mafuta adavuta koma tikambano kubwerano za dziko lathu patokha ife tikusiyana ndi anzathuwa ndipereke mwachitsanzo Tanzania ndi Mozambique anzathu aja alikale ndi madoko akuluakulu pomwe afikira mastima amene amanyamula mafuta ndiye kuti mtengo wa mafuta kaendetsedwe ka mafuta transport sio dula kwanza tukuchi ingochoka munyanja mu Indian Ocean basi zofika kale kumapoti kumakupoti kwawo komaso nkhokwe masungira mafuta ndiye kuti samaenda mtunda wautali pamene nafe ndiye tichoke nato teka mafuta athu ambiri kuchokera ku Tanzania kumapoti awo oposa tibati kutanga kena ku Dar es Salaam kapena ku Ntwala kapena kwakhala ku Mozambique timatenga ku Beira kapena ku Nakala ndiye tikatione mtunda umene amaenda magari moto kuchoka ku madoko amene udzafika kuno ndikayerekeza ngati ku Dar es Salaam for example kumaposa mitunda yoposa 1000 kilometers kuti afike kunoko ndiye mungotepere popo kusonyeza kuti ndi mtunda otali kwambiri transport yake imakhala yodula chifukwa zikusiyana komanso nkhani ina ndi nkhani yoti kuti kodino chuma chawo chikuyenda bwanji kudziko mwawo kuyerekeza ndi ife pakali panopa kunena mosabisa monga tikudziwira boma la DPP lakhala boma miyezi 6 tsopano mmene timafika tinapeza kuti no munkhokwe zathu za chuma ndalama mlalibemo forex takhala tikuvutika nayo kuyambira tsiku loyambirira titangofika takhala ndi nthawi kumativuta mpaka lero ndiyeno kaendetsedwe kachuma tikuyesetsa boma la DPP kulikonze kuti zinthu zikhalenso bwino komano nkhani yachitika yatisokonezanso kwambiri ndimene ikuchitika ya nkhondoyi ndiyeno mafuna ndikunikira pamene popo kuti sitingayerekeza kuti bwanji Zambia wawo ali ochipirako osati ifeyo nkhani yake ndimeneyo kuti kodi chuma dzikolo likuyenda bwanji komanso kuti mtengo wobweretsera mafutawo kubweretsa kudziko kumene koko ukuyenda bwanji chinanso chimene mafuna ndifotokozeko ndichonena kuti chinanso chimene chikuonjezera kuti mafuta awo akwere kwathu kuno ndi nkhani yonena kuti pa mtengo wa mafuta akamakonza amera akamawerengera masamu awo amaonjezaponso zinthu zina zimene timanena kuti leve ndi kandama kamene amaonjezako pa mtengo kuti kakagwire ntchito ina chitsanzo kuti tikonze misewu yathu kunoko dziko la Malawi linaganiza kuti tikhale ndi amachitwa mkizungu kuti fuel levy kandama kuti kathandizire nkhani ya misewu ndiye komanso paliso kandama kenanso kamene amayika monso kothandizira nkhani ya magetsi makamaka magetsi a midzi project imachitwa kuti MAREP ndiyeno kuti boma lipeze ndalama zoputitsira magetsi madera ku midzi njira yake sinanso koma kuti kandama kena kachokere kutani ku mafuta komanso kuti misewu ina ikonzedwe njira yake so ndalama zigeso kuti mafuta ako mareve amenewo kapena kandama kuonjezera kamene kokonso kapangitsanso kuti mitengo yathu ikhale ngati atani yakwererako ndiyeno ndimafuna ndifotokoze zimenezo kuti pakati pano pamwina boma likanatha zichotse tisaikepo ya misewuyi tisaikeponso ya magetsi kunali kotheka kumana Malawi anzanga mutha kundikhulupirira kuti pakali panopa amene timayenda pansewu tikuona amene pakuwawira pansewu kuti uyende misewu yathu yaonongeka kwambiri potholes afika paja popyola mulingo wake magalimoto akungoonongeka komanso mwina wodwala kuti ayende kuchoka ku nyumba kupita ku chipatala akafikanso ali wese chifukwa misewu yathu sili bwino ndiyeno nkhani yakuti tikati tiyimitse panopa kuti ayi bwanji tichotse zimene zizi kuti mitengo ya mafuta utsike zitha kukoma ndizokoma kuzimva koma sizichitira ubwino ngati dziko la Malawi nkhani yakuti misewu ipitirira kuonongeka kuposa amene ilipa kenaka kuti tidzapezenso ndalama zodzakonzera idzakhala kuti ndi ndalama zambiri idzakhala ngati misewu ya Nyowani tsopano ndiyo tidzaononga kwambiri komanso ikakhala nkhani ya magetsi kuti abasi palipo magetsi
ndekuti nkhani yotukula kumudzi sichitikaso, ndekuti kaya ndi kuzipatala kumalo pazipatala zina za kumudzi kaya ndi zituko zosiyana-siyana m'midzi ndoti ziyimaso. Ndifa chimene chocho boma naoneka kuti yayi makamaka kuti mera anaona kuti yayi panchite zitizani izisiye. Komano ngati boma lifuna lionetsetse kuti kuti lipeze njira zina kuti kodi ipange bwanji kuti kuwawa kwakwera kwa mafutaku amalawiwo asachite kumva kuwawa kwenikweni. Ndiye chikaso chimene chingachitike nchakuti tidakaganizaso boma kuti ayayi apapa basi tisakweze, ndiye kuti mafuta ajaso tikanakanika kugula ena chifukwa kuti kuletsa mafuta aja nda business. Ndiye wosangalolere kuti agulitse mafuta aja mochipa kwa ifenso kuti tigule mafuta aja kuti talipire ndalama zawo tikuyenaso tipeze kuti tipitse ndiye tikati pangeso zimenezo zapezeka kuti ukanikanso kugula mafuta anthu akasatipatsanso mafuta tipezeka kuti njira ija ya mafuta ija filling station ikhaili mbwe pena paliponse. Lero mmene ndimayang'ana ma TV muna ndi mwina ndimaona kuti mizere ya mafuta kwanza athu ku South Africa kaya kuti kunoko mwina kumangobwera pang'ono koma nkhani yake sinkhani kuti mafuta akulibe amakhoti kuti angochedwa pena pake fa cha misewunso. Atwena ochoka ku Tanzania tikumakhala ndi mavuto muchiweta mwakamakwera chifukwa chakuti cha misewu ndipo ndamakhala kadeleke kochepa koma otherwise khati kuyesa ndi filling station athu kuti mukhale mafuta. Ndiyeno Malawi ina ali yese ndikupita ndi cholinga chake kuti ndibwera kuti mwina mafutawo mwina aduleko pang'ono koma mafuta awo apezeke. Ndiye cholinga cha boma choti mafuta awo apezeke mwa njira ina iliyonse. Komanso kunena kuti kutsogolo kuno tidzapezekenso kunena kuti tikukweza mafuta awa mwa fast mwadzidzidzi zimene tachitira apa pama tikanakhala kuti mwina ndikuoneka apo kuti boma lapitali sitinkakweza mafuta mwina kwali kuti atasangalatsa Malawi komano sodzoti akutero kwali kuapha Malawi chifukwa kumakhala ngati kuphimba chinthu zinthu zosathandiza koma ndizazofunikira kwambiri kunena kuti alole kuti kukweza kwa mafuta kumama machito automatic pricing mechanism mafuta adzikwera amene malingana ndi mtengo ogulira zikatero zopangitsa kuti mafuta adzikwera pang'ono mosawawa komano mukazisiya kungozivindikira mapeto ake amakhala ngati amene okwera kwe kumakhala kuja kwakukulu kwambiri chifukwa timakhala tikuvindikira zinthu. Ndiyeno ndi mafuta kungomaliza ndikunena kuti zachitikazi siku Malawi kunokokha komano ndi dziko lonse. Ndiye dziko la Malawi boma lanu la DPP ndi lotsimikiza ndili committed kuti litumikire mtundu wa Malawi osati kulipa kuti litchuke kuti ayi imene lukonda Malawi basi kuziziritsa kudziwa kuti mawa Malawi alira kwambiri iwo nkhani yanjo tete pange zinthu zoyenera zitakwawa mwina pang'ono pano koma mawa lino alisadzasimba lokoma chifukwa zinthu zakhalani zikulongosoka bwinobwino mafuta adzakhalapo komanso zitukuko zathu zakhala zikuyenda m'mamidzi komanso ndi m'matawuni. Ndikatero mwina ndilekezekayo pamenepa zikoma kwambiri Malawi nonse. Zikoma kwambiri anduna energy chifukwa cha uthenga umenewu. Muna ndingwapempha Minister of Transport and Public Works komanso amene muli leader kunyumba kumwe malamulo kuti kapena mungangonjezerapo pang'ono kinakasokeza na chair kungonjezerapo pang'ono zimene mina kungo na asiya pang'ono koma kungonjezera kupanga emphasize zikoma kwambiri thokoze anduna amene mmene zamphamvu yamagetsi komanso mafuta mdziko muno sonabo Dr. Jean Matanga komanso anduna azofalisa nkhani mwapaderaso khala mpando wa komiti yowona zachilengedwe mu nyumba ya malamulo olemekezeka PS ndi madirector anu amene mwafika atolankhani okondeka. Ine ndimati ndingophera mphongo zimene anena anduna ona zamphamvu ya magetsi komanso za migodi. Mmene zinkamba zochitika ku Irani, Israel ndi America tinkaona ngati kuti nazikhala masiku awiri atatu zikutha. Pofika lero ndi kuti mwezi watha ndi masiku nkhondo ija ili nkati. Mafuta amene timagulitsa ntchito mdziko muno amayenda mastima
masitima amaenda nyanja kumeneko kumachoka mafuta ako ndi kulikhondoko choncho mafuta akuti adutse zukanika zavuta maiko akula kuna oso pano akulira actually menunera pano kapita ku Philippines anzatu adeka amati state of emergency kusuza kuti zatina mafuta kuti afike zukanika ku Mangalandi mtengo mafuta wakwera siko khakwe yayi ku Australia koso aika state of emergency zinu zavuta nde mafuta watu sikuti ndakumala kukakuno maiko onse akuzonikani ya nkhondo ya kumaiko aluya mwina kunoko tikanene kuti titangalimo achifwa leo lino tufuna pang'ono tikutopezeka tumata kuyenda kuti leo tupezeka mafuta mdziko muno ndimayenda tiyamike Mulungu choncho mina nena anduna kuti kukwera kwa mtengo pachizungu it was inevitable panabe zimene boma likanapanga kupatula kusunta mtengo ine ndifurukozere ku nduna wa zomangamanga zapamsewu chifukwa akamakamba nkhani yakukwera kwa mtengo wa mafuta pali zinthu zina zoti zimngati kuzichotsamo zina zikhalipo ndithu menemo pali zina zimene mumatimanya kuti amuna izi chiteta kuchotsa kuti tsiku lina zizachibwezeretsa ndiye mmene muja ine ngati kunduna kwathu muli road levy ndama mene boma limatolera kuti tizikonzera kapena kumangira misewu mdziko muno kwa zaka 5-4 zapitazi boma lapita lija isindali zona zake zomwezi linasiya kutolera ndama zokonzera misewu chifukwa chake misewu yonse mdziko muno yaonongeka chifukwa panalibe kuthekera kuti misewu ja timayikonza choncho lero mukamenda mtauni mukakule kupita kulikonse misewu yonse yaipa kuti misewu mike tikonze panafunika kuti leve ya misewu ija ipezeke ndefunso ngumati mutachosa kaibwa tikachosa pitisa kwezesa misewu zeza kauti yateratu choncho mpofunika kuti wina ndi zake atipirire basi tifomere kuti ngati tuna misewu tikonze tifale zilimbe leve imene imatanza kuti konze misewu singati kuchoka chifukwa tikachosaso tibwera kwa mutoboma unapita lija mavuto akula kwambiri mdziko muno ndifuna mmenepo ndisimikizire ndithu road levy imene imatanza kuti konze misewu ngati tingachose mwachisanzo ndikuti kalikonse tikafika chaka chibwerachi mdzakatono ulibe misewu ndiyo magari moto osasiya kuyenda mafuta mutha kuwapeza kwa magari azikkwenda misewu yaonongeka choncho ndimafuna anduna pamenepo ndi uze mtundu wa Malawi kuti zafika zinthu pofuna kuti tivomere tivale zilimbe ali ngati matenda mukango bisa mnyumba usopita kuchipatala mukapeza maliro koma ndipita kumteka pita kuchipatala akambaye Jackson kuti apeze bwino ndimene tikumanazo panonse mafuta tikumanawo lero sikuti ayamba lero ndiwoti ndangona fo kumbuyoko bumalipita lija linalekerera zinthu choncho kufuna kuza zinthuzo amalawi kuti zimakwawa tonse tikupa kwawa sikuti ndi amalawi woka tonse tifamalawi zowazi tikuzifera limodzi ndimafuna ndipemphe amalawi kuteni tipirire teni tifumire kuti kanyeko tikusaka tikula nako koma nthawi yabwino ikwera ndimafuna ndiwonjezere pang'ono kuti mafuta akakhala kuti kumene timachusa mafuta ako ukalongosoka mafuta ambabwera bwinobwino mtengo watsika ndiwonso mtengo wofuna mdziko muno usatsikanso pamene pofuna timvetsane bwinobwino pamene mtengo ukutsika kumene kumachoka mafuta ako kunokonso zizapanga chimodzimodzi ndipo kuna nkhani ya EPA yomweti pamene mafuta akwera kunonso akwera pamene akutsika nausakani atsika ndimapanga fulo dzulo pauno anatsika kwa mafuta yanachoka pani ya $6 per barrel anafika pa 100 ifo ndatapa mnati ankhondo kanga lilo mapeto mena kuti ayindira kamenyaso akweraso choncho mafuta amaleka kakhapo ndithu mpaka nkhondo itani ite mmene imamba nkhondo anduna ndimawelenga mafuta kunjako pa dramu timene azomati barrel kumene timene pa dramu ana $65 ena akakhola adula kwambiri 72
lero ali 106 ilipakani ya 12 ndoti almost double, isn't it? Chocho timvetsetse kuti mavuto sakuno mavuto achokera kutali. Mufuna nezimezo Anduna. Zikomo kwambiri kumeneko kunali kuphera mphongo kwa Anduna za transport and zomangamanga. Acheya azachilengedwe kuno kunyumba ya malamulo. Ngati muli ndi mawu onjezerani. Zikomo kwambiri Anduna. Zambiri ndi zimene afotokoza kale Anduna athu aona nkhani za mphamvu ndi za migodi. Ifenso ngati komiti ya nyumba ya malamulo yoona nkhani za chilengedwe ya mphamvu komanso ya kusintha kwa nyengo. Nafenso tinali ndi chidwi kuti kodi kusintha kwa mitengo kumeneko kwakhala kotani. Tinayesesa ifenso kufikira ku Nduna komanso ku anzathu amera kuti atifotokozere chifukwa chani kunali koyenerera kusintha mitengo. Mitengoyo imangoyenekadi kusintha mene anenera Anduna mucha kuti panali zinthu ziwiri: kusintha mtengo kuti ukwere kapena mafuta asiye kupezeka. Ndiye kuti zotsatira zikanakhapo zochuluka kwambiri zovuta akanati mafuta asowa. Mwachisanzo ndiye kuti katundu amene amadalira kuyenda pansewu kuti munthu wakumudzi kapena munthu wakumalawi kuno athe kuzipeza zinthu zichamosavuta kukanakha kuvutirapo. Ndiye kuti bwezi mafuta amene tikuagula acha bwezi tikuagula pa black market, komanso pa black market kwakanasowa chifukwa pa black market pokuti apezeke mafuta amatengera kuti ndiye kuti madera mwathu muli mafuta. Ndiye kukweza kwa mafuta kunali koyenerera. Anduna athu azamisewu anenapo kuti achula pa barrel kuti anali pa 65 or 72 dollars. Komanso mafuta omwewo pa tani imodzi anali 650 mu February. Panopa ndi 1300 dollars. Kutanthauza kunena kuti olomalawi akanakakamira kuti akhale pa mtengo omwe ucha, ndiye kuti zambiri zikanavuta, ntchito za boma zikanayima, ntchito za chipatala zikanayima, ntchito za chitukuko zikanayima, anthu kumudzi kucha olontawuni momwe muno tikanaphinjika kwambiri kwa nthawi yochepa. Ndiye kukweza kwa mitengo ndikukhulupirira kuti sikuti ndikuti aphinja amalawi ayi, koma kuti amalawi moyo wathu ukhale ukulandira zinthu zimene timalandira tsiku ntsiku moyenerera mosadukiza kuti ntchito zathu zikhale zikupitirira. Amene anenera kale Anduna azamisewu panopa mukudziwa ino kuti uyende kuchokera kulilongo pito planta misewu yathu yaonongeka. Zimene kuti zitheke tikungoyeneka kuti chuma chathu chikhale mchimake. Komanso ndalama yathu panopa ikuyenereka ikhale yogwirizana ndi mmene tikugulira zinthu zathu kuti zitithandizire mu dziko lino. Chifukwa panopa ndalama yathu inaonongeka, si inaonongeke lero, ndalama yathu inaonongeka pakale. Mukakumbukira mbuyomo 2019 dollar inalili pa 700, pano dollar tinayipeza mmene timalowa mboma kapena mwina mmene akuluakulu amatenga boma linali itafika mpaka na 2000 pa ku banki, 4000 chakuti pa black market. Zimene zijazo zimatanthauza kuti kapezedwe kwathu ka zinthu Malawi muno kanali kuvuta. Ndiye kungopherako mphongo kukweza kwa mafuta kumene kwakwera sikophinja amalawi, koma kuti thandizira kuti moyo wathu usayime. Tinaona ku masiku apitawa kuti mtsogoleri wa dziko lija la America ananena kuti mwina chachifupi nchoti maiko ena azitha kungopita ku America kukatenga mafuta olo ayi tokha tipite tikatunge kumene kwa imitsidwa kuja, zimene anthu ambiri anaziona kuti nzosatheka. So kutheka kwake kuti mitengo isinthe ndi kuti mafuta aja azipezekabe nthawi ndi nthawi. Zikomo kwambiri. Tithokoze kuti tafika ano kumapeto, koma ngati pali mafunso tiyamba kufunsa mwina kungo panga summarize kuti noti kunyengo ino amatisankhani chimodzi kusankha kuti mafuta wapezeke kapena asapezeke. Nyengo yake ndimene, decision yake ndimene. Amalawi tisankhe kuti mafuta apezeke kapena asapezeke. Tikasankha kuti no asapezeke ndiye kuti mtengo usakwere. Koma tikasankha kuti adzipezeka mtengo ndiye kuti uyenera kukwera. Komanso tikasankha kuti asapezeke ndiye kuti dzivutika chifukwa kuti tingapeze mafuta sitingapeze so pa filling station, tidzikapeza ku black market. Ku black market ndiye kuti mtengo wako mwina uzikhala 20,000 per liter. Mmene amakhangata kusowasowa mu mafuta a black market anayamba kusangalala. Pamene chiganizo chimene chakuti tikweze mafuta chonje chichitika,
amakwira boma kwambiri mukwezeranji mafuta chifukwa amaziona kuti business ya black market sikhalapo yayi ndi ambiri amene akunena kuti ya mafuta asakwere kuti mwafufuze bwinobwino ndi black market aja chifukwa zoti mafuta awadzisowa samakhalanso mafuta ndiyeno Amalawi mvetsetsani kuti chiganizo chimenechi ndichokonda dziko lathu. DPP yabwera pano ndi Professor Arthur Peter Mutharika kudza kutumikirani sitikunamizani ayi sitinama ayi tidzinena kuti ichi chikuyenda bwino ichi sichikuyenda bwino koma kuti chiyende bwino tikonzeni mwa njira iyi ndipo tidzikonza sitimachita mantha chifukwa anzathu aja amachita mantha ndi nkhani ya mafuta pamene Amalawi ino mapeto ake kumazunzika ife sitipanga zimenezo ndiye nditero kuti no can you moderate the questions you take 3 at a time titero kuti mukayima fusani funso limodzi osati munthu mmodzi kufusa mafunso 5 mukayima mufuse funso limodzi mukayimaso mudzipange introduce noka kuti dzina lanu ndi ndani komanso muchokera nyumba iti yowulutsira uthenga zikoma over to you de gracias. Mmene akambira andunamo tiyeni tipange moteromo so mukayima munena zanu ndi media house yanu andi mufunsa funso lanu tiyeni tikhale very brief to the point zikoma. Alright, zikomo kwambiri ine ndi Patrick Kachire kuchokera ku Umuntu FM. Tikapanga kafukufuku zikuoneka kuti kuvuta kwa mafuta sikuna yambire pano kwenikweni komanso pali malipoti ena amene alipo nazoti akuluakulu ena aboma limene lapita mbuyomu amatha kukwanitsa kugula mafuta koma kugulitsa mwina ku Tanzania sanafike mdziko muno. Boma ilili mwina pa kazikisiro ndoto zotani zolondoloza zimenezi komanso ndikakumbukira mbuyomu ngati dziko linalandira mafuta kuchokera ku DRC muchitapo chani ngati dziko kuti mulondoloze nkhani imeneyi ziko. So Anthony Manda from Transworld Radio. Funso langa nali kunena kuti tikudziwa kuti mwina nkhondo siri kudziwa kuti nkhondo italiti komano yet kuna ku Africa tindi maiko ngati Angola tindi maiko ngati Nigeria ngakhale Libya kumene imene ikupanga produce mafuta omwewo kuti sizingatheke boma kuchoka ku Ulaya kutsopano kamba kupanga focus kumayiko amene akuna ku Africa ngati amene ndachulawa kuti mwina mwake mafuta asakhalepo yet kuna ku Africa tineka ndi maiko amene akupanga produce mafuta omwewo. Ine dzina langa ndi Blessings Malunda kuchokera ku wireless ya Mzati ndi funso limodzi. Monga mmene mwafotokozera makamaka nduna transport kunena kuti maleve ena amene ayikidwapo ndi ofuna kuthandiza kuti misewu izikhala ikukonzedwa nthawi ndi nthawi. Mwina ngati boma mukuganizirapo bwanji mwina kopanga shift from using misewu ponyamula mafutawa kupita ku railway transport kuti mwina ikhozokhala ngati maleves ena achotsedwako chifukwa kunjanje mafuta amanyamuliro ochuluka zikomo kwambiri. Mbili talandira maswala tatu muna tukusana nazo. Zikomo kwambiri ndiyambe ndi funso limene lachoka kwa Patrick ku Umuntu FM. Ili funso lanu mafunso kuti boma lapitali kunali maripoti amene afotokoza kuti mafuta amatha kugulidwa kumano osafika kumalawi kuno kungothera kuti na Tanzania momwe asanafike kuno kutera njira ndi zero komanso panalinso maripoti amene amanena kuti mafuta anagulidwa ndiyeno kodi tikupanga kunjani ndiye tiyambe funso layambiriro kuti mafuta zimaveka kuchoka ku Tanzania mwina asanafike kuno akutera njira nkhani ngati zimenezo zimene sitikati tumazimva komano kwa ifeyo ndi nkhani tufufuzadi tione kuti mafuta awafati pamwe kuna kugulidwa mafuta ena ake kuchoka ku adaperekedwa kuchoka ku dziko lina la kwalo yako komano amene wakhala ngati unoposana zafike zimenezo tikufufuza kuphatikizaso mafuta anachoka ku DRC amene anazafika ndi Malawi munomo komano atafika anapeza kuti sanafike kumakoyenera ndizo senzo pali pano baziti manja mwa polisi nkhani yake ndela kuti chinyengo chimakhala poti
ndiyeno pakati pano pomwe mundilole foti nkhani manja mwa polisi mwanitsanene zambiri koma tinasira apolisi kuti azifufuze ndiye akatifufuzira tikapeza mayankho ayeniyeni tidzakuwuzani. ndiye pali nkhani ina imene yachoka kwa Anthony kuchokera Anthony Manda ku Transworld Radio. inuyo mwafotokoza kuti mwafuna kuti bwanji ifeyo ngati dziko la Malawi mwamoti munatingoyang'anira kwa Aluya kumene kumachoka mafuta athu ambiri kumene kuli nkhondoko, bwanji sitikuganiza zoti tipite mbali zina ku West Africa kumeneko ku Angola kumene ku Nigeria kumene apanganso mafuta, bwanji osakambirana naye kuti tizigula mafuta achoka kumenekoko. Ndifunso labwino kwambiri ife ngati unduna takati kufufuza fati maona kuti kodi ukuku ngati kwavuta kwambiri bwanji tiyang'ane mayiko ena, komano fati kutsimikizireni kuti dziko lonse lapansi mbali yayikulu mafuta ake amachokera kwa Aluya ambiri. pano alibe marifinary okwanira ndiye mafuta aja akawenga ambiri ayiwo apititsanso kunja kumene kuli marifineries kumene amakawenga kwa sefa mafuta aja akasefa nkwabweretseranso. ndiye kwa Angolanso tinakacheka nkhani ndi akuti mafuta amene akukumidwa mayiko amene wawa sakukwaniranso demand ya mayiko amene muno, ndiye nawonso amagulaso kuchokeranso kuti kwa Aluyako kuti awonjezere pa mafuta amene akuwenga mdziko mwawo. chifukwa chimene chocho atisangathi kuti achotseko mafuta amene sakukwanira kuti agulitsenso kwina, ndiye mlezi lilimo basi kulibenso kopita kumano kuyang'ana kuti kwa Aluya kumweko basi. ndiye ndifotokoze kuti pamwamba pa kwa Aluya mafuta inanso amatha kuchoka ku India kumene kuli kufupi kwa Aluyako, komanso ku Russia kumabweranso mafuta, komano ambiriyo enako kumakhala kuti akudula kuti achotsere kuti achoke ngati kumeneko kuti adzafike kuno zimakhala kuti ndizovuta. koma ambiriwa njira yachidule inaliti imene yatsekedwayo imene kuti kubayimva kuti Strait of Hormuz yatsekedwa ndi njira yachidule kuti mafuta ambiri amatani amadutsako almost 20% of mafuta adziko lonse lapansi lino. ndifa chimene chocho kwa Angola ndi ku Nigeria takafufuza koma sizingatheke. ndeno pali nkhani ina imene akambako Blessings Malunda akunzati yoti imene inapita kwa anduna azamisewu kuti bwanji sitingathe kuchoka kutenga mafuta athu kuchokera kudzera pa nsewu komana kumagwiritsa ntchito ma railways. ndimwe ndalola anduna yake ndingonjezerako pang'ono zikomo. titokoze bwana Malunda kamba ka funso labwino basi. Udikirane kuti vuto la mafuta panopo si nkhani ya mayendedwe, ni nkhani ya availability ya commodity yo ni nkhani yoti kuti mafuta alipo, kuti tikakapeze ku Dar es Salaam, kuti kubeira aliko, ndiye pali nkhani pamenepo. kuyenda kwa mafuta kuti mafuta ende mstima sikusita chizinthu kweneko eneya, koma mafuta kuti apeze panopa kupezeka chifoti tikulimbana kwambiri fa mafuta ndiwochepa ti supply and demand kuti mafuta ndiwochepa fa kuna kuchukua mafuta kusakubwera ndiye nkuzipezi mafuta azo kandi Tanzania kandi kubera anoka kukozera mafuta cha adani akweza mitengo nganya marota basi fanya kuti nkhondo ikatha mafuta akamba kupezeka mosavuta mitengo yake itani itsika ngani yote mafuta zienda munjanji izozo nzoti tukoza kali kunduna chifukwa kitukoza njanji ochokera ku Nsanje kumabwera ku Limbi, tukoza njanji ochoka kuno kumapita ku Mchinji, komanso tufuna magenja njina kuchoka pa Kumbeya kubwera ku Karonga. Izo sezo tunombo zima plani tufuna mafuta zienda pa njanji ochokera ku Dar es Salaam uzafika mpaka kubaye kuno, ndio tunaweza makale botusi kawa chepa izo tukupanga but those are serious policy issues. Kwa sababu tupanga deal ni kanime ya pesa liti panopo ya kusoa kwa mafuta kumenda mafuta ama peseka ama engedwa ndi kanime tulimba naye pa so mombe Chabuno, dzina langa ndi Imon Piringu from Zodiac. Honorable Minister of Energy, na kumva ni mulumwino mnyumba ya Malamulo munanena hapo kuti ngati boma pali ndalama zokwana 1.2 trillion kwacha zimene zinaperekedwa ngati compensation ku kampani zimene zimabweretsa mafuta mdziko lino, ndiye chifukwa cha zimenezo mwakhazikitsa leve ya 350 kwacha pa lita ina iliyonse ya mafuta. Komano chimene chachititsa zonsezi nchonena kuti companies zikupanga income losses chifukwa chokuti instead of kugwiritsa ntchito $1 ija kumayigula
pa 1750 kwacha akuigula pa 2400 kwacha kapena 2700 kwacha. Neni mafuna ndimvetsetse kuti mwina nchifukwa chani zimene zikuchitika kuti akudutsa the official rate ya dollar ma importers ya katundu ofunikira ku chuma cha Malawi zikomo. Andola nyando kasonda wawa ilisanso malemo mpima mtalika zima usente ada mwana ndika nizona uji zimo ni kaleni kusunga mafuta chifukwa hizi zone ngoli kwa Ingereza kwa kanga ni wake up call kuli ganizo limete lilinga ndiboni simugali lenge kunoti balina inosi kuongeza mafuta kuli maza ilika mafuta munga na mina ilika manubaba tizikandi nthawi yaitali ndona kuti ndiro mafuta mdziko munomo komanso kuti tisakanga kuti tati ndi pressure fuzoso lina ndiliona kuti malemu Vice President Dr. Chilima zima wasukuseso mtendere adabwera ndi ganizo lonera kuti mdziko muno tizakhale ndi stima zoyendera magetsi. Kodi ganizo limene lili simungalitenge kuno tikhalenga kuti upita patsogolo kuti mavuto ngati amene wa tizikanga kuti apita kwakuta zowa kwambiri. Olemekezeka nduna dzina langa ndi Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Kungonjezera pafunso limene anayamba kale mzanga Emon Piringu, timafuna titangodziwa komanso mwina Malawi akhale ndi chithunzi chenicheni kumbali ya makampani amene munafotokoza kuti mbuyo mu boma limatha kubwereka mafuta. Kodi ndondomeko ya kunduna wanu kapena kuboma ndiyoti ndalama imeneyi ingathe kubwezedwa kwa nthawi yatali bwanji, komanso mwina ngati unduna komanso boma mwina makonza njira zanji zoti mwina maphunziro awiri atatu amene taphunzira amenepa mwina vuto ngati imene lisadzachitikenso zomwe kwambiri. I think itamaliza it. Fred Secretary. Ine ndi Eric Ntemang'ombe kuchokera ku Nation newspaper. Fusolanga kwambiri ndonena kuti zikuoneka kuti di mafuta wapakadali pano pali vuto. Komano ma reserves athu muziko muno tinawo pate. Mafuta amene tinawo ngati kuti khazika masiku angati. Tikutengera kuti mwina zovutazi munakamba pokuliswa pali mavuto ku Chiweta kaya kuti zitakhala kuti ku Mozambique kapena Tanzania zavuta. Zingatitengere masiku angati kuti tikhale usagula mafuta ena. Timadziwa kuti nkhani zokhudza mafuta kapena mitengo ya mafuta galimoto pamakhala ma reviews. Mwina when should we expect kuti next review ichitika pa nkhani ya mitengo ya mafuta galimoto zikomo? And then Zina Emon Piringu from Zodiac. From Solomon, is it? All right. I'm Christopher Kamanga from Voice of. Yeah, we understand that in other nations like in Zambia, they are using pipe mode of transporting fuel. Can't we borrow a leaf from that? What's the role of the government to caution citizens during these tough economic times like these ones? Because we understand that this will not only affect Antomwe Alini Magalimoto, Komambilife, we are suffering the same. So what's the role of the government in terms of that? Thank you. Ziko makwambiri chifukwa cha mafunso abwino. Funso layamba ndikachokera kwa Apiringu ku Zodiac radio. Ino funso lanu munayamba ndikunena kuti muna pa statement imene ndinapereka nyumba ya malamulo ndinafotokozera kuti boma likuyenda kupereka ndalama zokwana 1.2 trillion kwa anthu amene amatigulitsa mafuta. Ndiponso kuti makampani agulitsa mafuta akakupanga ntchito yawo mwa maluzi. Akakumaluza ndithu ndiyeno mera itaunikira zimene zozo ndio pofunikira anthu akati abwezere ndalama zawo. Chifukwa mana fotokozera munja kuti zaka 5 zapitazi zimene zonse zimachitika ndi anthu amakhala maluzi komanso kupeza kuti atipatse mafuta awo apeza kuti amakhala movutikira ndithu. Ndiye chifukwa chimene chocho boma linaganiza kuti ndipofunikira anthu aja ndalama zawo zijatabwezere. Ndiyeno kwabwezera kwake taikapo ndalama yokwana 350 kwaja pa lita iliyonse kuti tikhale kutolera pang'ono kuti zibweza ngongole ija. Ndiyeno
chifanya chimene chichi ndikhala ndikuyankhaso funso la aku Blantyre Synod kuti kodi nditenga nthawi ali bwanji kuti tibweze ndalama zimenezo. Ndalama zimenezi zititengera ndi imene tawerengeramu 1 trillion yote kamapereka kama charge 350 kama pereka 350 kwa chabalita iliyonse ndikuti at least zaka 5 ndi 4 point chakuti years kuti titani tibwezere. Ndino ndi zakabe zambiri zimenezozo kuti tifika pano pa kudzavotanso tikutani tikubwezabe ngongole kwa anthu ogulitsa mafuta. Ndiye kufunso ndikubweranso kwa apiringo kuzodi yake mwadzafunsa kuti chifukwa chani kodi ma exchange rate akumapezeka kuti akumakhala osiyana ndi official amene akumakhala kuti amene limatchula pachizungu ma premiums. Yeah, so no mabanki aja akakhala kuti akubwereketsa ndalama zawo amakhala kumayang'ananso ma factors ena ndi ena amene amapanga build into it. Kumakhala tina tima factors tina ta risky, tima factors tina ta delays, tima factors tina kumakhala a number of things zimene amazipanga build in. So that's why that's why the cost of ujeni kubwereketsa ndalama zomwe akhoti kwa sintako kusiyana ndi normal lending out imene angapanga kwa wina aliyense. Ndichifake mitengo ija kumakwirako pang'ono. Ndiye kenaka pali nkhani inanso imene yachoka kwa achisomo Andrew Kasunda ku Chisomo Radio. Inuyo makamba kuti pana pali nkhani ya nkhokwe za mafuta. Kodi zimenezo zikuti bwanji. Ife dziko la Malawi nkhokwe tinazo. Tindi nkhokwe ku Zuzu, nkhokwe ku Lilongwe, nkhokwe ku Blantyre. Ndiye pa nkhokwe zitatu zonse zitikaphatikiza mafuta amene tingasunge takhala tadzadza konse. Ndiyoti mafuta athu amene tingasunge ndi 60 million liters. Ndiyoti tikusunga nthawi imodzi. Komano pali chiyang'aniro chimene program itapanga pano pakuti tipange double that storage capacity tifuna tichoke pa 60 million liters wafika 120 million liters kuti titawasunga mafuta okwanira. Ndiye kuti pompo ndifuna ndifotokozeni kuti mafuta awo mukhokwemo mmene timabwera ife timalowa mboma kuti mafuta warata mulibe olonto. Nkhani imene inachitika kuyambira mu July 2024 zinamba mafuta pang'ono 2023 pang'ono mbele zafika 2024 July ndikuti ma reserves onse anatha. Ndesi machita cho mafuta aja amafika ina straight kumapita kwa filling station. Ndiye pesa tafikira ndi mafuta aga amenewo. Ndiye pang'ono twapeza kuti pang'ono tekauti tapereka mafuta aja tutwa kwanira ma filling station timasunga pang'ono kunkhokwe. Ndiye timata kumakhala nditusunga ku mafuta muno kuti kwanira muna 6 days. Muna pera bageti sunga 10 days, pera bageti kwera muna paka 14 days zitaso kuteka. Komano 60 million liters imene hii ndio titokwanira mwezi wonse. That's our consumption for a whole month. Komano apo tutaweza kumasunga muna masiku tochepa chifukwa ndalama ndi mafuta mnabwerera. Ndifanye sema ndivuta. Ndiye kuti kashopo kana kali konse kakachitika mu system kuti muna napata mafuta akuchepa kubwera ndiye kuti tipapeza kupeleka kunkhokwe kuja tikatera tamazisaso tambiraso zomatenga mafuta aja kungofika straight to filling station zikalongosoka tisunga pang'ono kenaka zikabalalika tatakatengaponso kujeni kuja. So ndiye nkhani imene ngakuyankhe pankhani ya mafacilities kwathu. Ndiye mwakambapo nkhani yachoyerera kuti imene ayankhala nduna za misewu imene kukhudzapo nkhani ya mawagonzi kapena mastima amagetsi. Ndiye ndalwa kuti ayankhe kuti mwamukezere. Titokoze nduna komanso ndiyatokoze atoakana tuchifukwa cha mafunso abwino apatiyanke la mene ankafuna anzatu mbuyo kuti mwina tikhale ndi mastima oyendera magetsi. Ganizo labwino maliko komanzatu zikuchitika makamaka ndi ali advance maiko minali advance kuti reliable source of energy kama stima magesi kwa hizo kunubuni na mafuta magesi kandi lo magesi yo so la bibiajani ya magesi is also key. Komano chimene tukupanga panopo katunduna na choti tiambeka ima stima uda jambo la mafuta fama tikachosa mafuta kutoka tikachosa matrack kumiseo ndio mchezo kipanga kumiseo kunyama mafuta kwa stima would be cheaper Timotet masemo na labio kwenye mlango town umezinda amene yo zitenga dada hono tabata kututara mafuta amene tuli bana hapa kwa plani alipotitu ziko mbili ndiye na badali sofunso imene yachokera ku
aja kulanda sino tudakhapo kale nkhani ya kabwezereka kuli mzaka zingati koma mafunso wako kuti kodi pankhani pamene zachitikiramo kodi ifeyo maphunziro tikaphunzirepo chani, what are the lessons learned. Ifeyo maphunziro ndi tuphunzira tsiku lilonse ndi tinaona kale kuna kuti ukapanga chinthu mosasamala zinthu zimalongosoka. So tinaona kale kuna kuti zimene amanga anzathu osalongosola bwino ndalama za mafuta maleves kwachotsa kumango zisingoyenda maphimba zinthu atulaji kuti mafuta aja dziko kunasokonekera wafika July ja 2024 mafuta atheratu ndapeza kuti ndiyenda ngati konse nkhani yakuti kupita tsogolo kuti kwenda tizikhani mafuta okwanira ndeti fanye makhatu maesa kuti mwana zikalosoka tiongeza pakuti mukhoke mwathu choncho nkhani yakuti ife kuza kuti tupenera kuti esetse zikalosoka reserves athu zikhala udzaza nthawi zonse wopera kuti ukachitika zinthu ngati zizi tisapeza kuti zatisokonekera. Chitsanzo chinachitika kumbuyomu sikale kwenikweni ndinapeza kuti panadzachitika kankhondo pang'ono kutsatira chisankho cha ku Tanzania kunali chisokozo pang'ono zimene zidazapangitsa kuti mafuta athu asamabwere. Ndiye ndinapeza kuti mafuta amene asunga nkhokwe atha kenaka tusowa chochita. Ndiye panokusachipachitikaso nkhondo yachitikayo mafuta asamukokweso tipeza kuti mulibemo chifukwa chozopeza kuti mwati kamagula mafuta aja straight to filling station. Ndiye phunziro laliko ndirawa kuti tionetsetse ngati dziko tizikhalano organized, making sure kuti tizizoti tukuyang'anira anthu miyoyo ya anthu ndi tizikhala careful. So that's why tiona ngati boma athu apa nopataona kuti tiwonjezeso kuti apa 60 million liters which is adequate for 1 month tichiulitse to 120 so that at least 2 months cover. Kunochitika kuti kuli nkhondo ngati yachitikayo ndiyo kuti 2 years, I mean for 2 months tidziwa kuti we are fine. Ikatakaso kuti kuna reserves mwatu ndingali kuna 60 liters, I mean 60 million liters patch mene kuchi sibwezi batupanga panic kwenikweni komana ngati boma anthu pesisa kuti pasakhale any disruptions in the supply system nzomo kwambiri. Ndiyeno komaliza last but one pali amene achokera ku nation kwa Antemang'ombe mafunso kuti ma reserves athu ali bwanji panopa pakati panopa ma reserves athu ali motere. Amene now kumalawa kunoko ndi 798,000 liters amene petrol, diesel ndi 1,908,000 liters. Amene ali njira panopa petrol ndi 2,014,000, diesel 1,844,000. Amene tikukweza panopa kumapoti tikupanga lodi fatala kutitsa ma-LOCs yena a few days ago panopa amene tikupanga lodi ndi 60,048,000 imene ndi petrol, diesel 60,670,000 that's diesel. Now in terms of stock days zimene zotanthauza chani ndiyo stock days zotanthauza kuti pa petrol tili mafuta okwana masiku 17 ndingoti roughly 17.83 days. Pamene diesel tinokwanira 27.78 days. So naisetsa ndikutamanga kutali ndi pafupi kuna kuti masuppliers athu amene amatipatsira mafuta tapatsa ma-LOCs kuti at least tikhale covered kuti muna at least tikamati muna chama ma 3 weeks or mwezi tikhale kuti we are fine. Ndiyo ndofuna ndiuze ndurama kuti tisapange panic buying mwakagula mafuta tisukiretu fanya nkhondo iya ife ngati dziko ngati unduna wanu tikuonetsetsa kuti ma suppliers akhalokwanira tili ma suppliers amene amatikhulupirira as a government, so they have kept on supplying the fuel ifeso tikuwalipira moyenerera ifanye papanda fotokoza kuti mafuta athu tili masiku amene wakava. Then tibere kunkhani yomalizira imene muna kuti kodi yokera kwa apiri kuzodiac kuti kodi ma reviewer amakhawo bwanji akhawo solid ngati tunamvetsa mu statement yanga parliament ndafotokoza kuti ma reviews amachitika mwezi uliwonse Ningo the region saying that's the practice every month imamagidwa. Then ndafotokoza kuti tipeza kuti muna ikamata mu mwezi tibwera mwezi now the next review tipeza kuti mwina mauji yatu akasana apeza kuti zizalokosoka ndio mafuta akasarani
atsikirako nkhondo iji amene amanena a Trump ngati zikachitire kuti yasiyika muna mawiki akunenawa ipezekaso kuti mwina watseguka kuhamuzi kunja mafuta akwera okwanira anthu otogulitsaso aja ndiyoti asiyaso kupanga paniki ndiyoti maso akhala kuyendetsa bwino ndiyoti mitengo ithaso zoti yarani yatsika ndikuti tidauze kuti alisayipikizere kuti pamatha mwezi tipangafanana than you. That's the good practice imene ife tabanga adopt ngati government koko pakuti dzikuvindira zinthu zizomwambia titokoze anduna chifukwa chakuyakha makusogera titokozeso anthu akhali nonse amene mwayimirira Malawi kufunsa mafunso tafika kumapeto ndimaona ngati chifukwa munguyamba kwapang'ono kuti mafuta amene gasiye malizepo 120 million liters kodi mu budget mundalama zikatili katali kapena kuti tikasosasa kuti anthu aziona kuti tikamaliza amene akukwerawa tiyambanso kugula 120 million kuika kumalizevu zochita kuti kudzadze kumenechi zikoma kwambiri mafuta amene tinena kuti tidzadze amene mtinawo kale budget ndesi kuti kabe mphaso budget yapaderayi ifeyo udindo wathu tikupereka mafuta kundundo wa Malawi mtundu ziyenda business aziyenda ndeti tipenera kuti nthu mafuta awo aziperekedwa all the time ndeti ndalama zake zilipo kale ndithu nkhani yake ndi nkhani ya forex chabe imene munatima timapereka pang'ono kumeka nkhani ya ndalama ya Malawi imeneyo ndi ilipo kale tafika kumapeto ndeti atoza Malawi komanso tikutoze anduna ndi timu yanu inunso atolankhani nonse kuchokera ku Ministry of Information and Communication Technology timu yathu yonse tikutokozeni tikuti zikoma atolankhani tafika pano mpaka mapeto zikokwambiri Mulungu adalitse dziko lathu komanso adalitse mtsogoleri wathu His Excellency Professor Peter Mutharika ndilo sefe chachikulu ndi chakuti mafuta awa adzipezeka sapezekaso ku black market yayi samakapezeka pa 20,000 black market azipezeka tikapita filling station kunyamuka pano pangoyenda pamene panyandikali moto 6,600 koma ndimafuna tilero kuti pamene mafuta akwera kuchoka pa 5,000 kufika pa 6,600 pepana Malawi tiganizirane tisakweze mitengo mopyolera miyeso nthawi ino tikupita kunkokolola timafuna titenge zokolola zija kumapititsa kumisika pano foja ndikuitupanga tikucholayo osakedwa patikhala kuti option akutsekula tisapangeza kuti kuti tikweze mitengo ncholinga kuti timindule mosakhala bwino tiganizirane nyengo imeneyo ili ngati nyengo ya covid chifukwa chachitikazi ndi nkhondo yakuti siyabwera kuti tinayiganizirayi it's a crisis ndiye pamene tili choncho tikondane ama tikonda Malawi anthu ena azipita kuntchito ma civil servants osati ukakhala ndi minibus ndiye kukweza osati so minibus imwe ndiye kuti nokuita kudzaza momwe ndimakhala tufolo mpaka anthu palaini anthu 6 tenda aganizeni ndikanyengo kokha kochepa kukhaka tikukhulupirira kuti mwina mwake mwezi kapena miyezi iwiri nkhondo ikhala yatha ikangotha nkhondoyi tibwereranso kumoyo wathu wabwinobwino ndiye timati tipemphe kuti no pepani tiye tikondaneni ino anthu amene muli magalimoto ino anthu amene muli ndi mwina mapanga mabizinesi ndipo magwisa ntchito mafuta kukweza kwanu kukhale komverera Amalawi asachite kuzunzikayi boma la Profesa Peter Mutharika likufuna kuti mafuta awo adzipezeka inuyonso mudziwaka mabizinesi komanso Amalawi azisangalala zikomo kwambiri ndithu kumenewa ndithu osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.